May tanong na bihan yan. Yan na. Sige. Kau kan saya punya guru. Mana ada guru kalau laut sudah. Oke, okay, nah. Longo loli lolai loli lolai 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 sulay tar walolai dapat bukan pangkalai lapi na bae ini mama hitu wai patang mga bagay tahun di mistambay ini tanam bagay sana kau mau wai lo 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 l
lulay lulay masi masi ng alay ba ikaw magsusa atay ay ko na magsusa atay ka na masi masi siyang bay para yawa pa limbay karabisan maglugay lugay alaong ramay rama ay para yawa ka kuway kuway para yawa na main na hiina ala ilaha illaula itiban ko na napaya balong thank you everybody. Lance Muy. Thank you.